kita ingin mendapatkan nikmat, dapatkan rasa. Untuk mendapatkan rasa, makan isinya. Untuk mendapatkan isinya, buka kulitnya. Untuk boleh kita membuka kulitnya beli duriannya. Enggak marah pula orang nanti. Iya. Kenapa? Di dalam kulit itulah letaknya isi. Di dalam isi itulah letaknya rasa, di dalam rasa itulah letaknya nikmat itu amana yang kulit yang kulit itu inilah tubuh ah, ini yang syariat nih yang syariat inilah yang kulit pada diri bapak ibu ini yang tubuh arupanya di dalam syariat itu ada torikot di dalam syariat itu ada isi itu yang disebut namanya kolbu itu yang disebut namanya ruhani ya Makanya ada kolbu yang jasmani, ada kolbu yang latif robbani namanya. Ya, yang tidak berdarah atau ruhani. Adi dalam torikat itulah dudunya hakikat. Di dalam ruhani itulah letaknya ruh itu yang sebenarnya. Adi dalam hakikat itulah makrifat. Di dalam ruh itulah letaknya sir. Ini yang mesti dipahami Makanya kita wajib belajar syariat yang bertorikat Torikat yang berhakikat Hakikat yang bermakrifat Makrifat itulah jalan untuk usul liko bermusahadah dengan Tuhan Makanya wajib kita mengenal Allah itu Pertanyaannya kalau wajib kita mengenal Allah Lalu bagaimana jalan kita mengenal Allah? Padahal tidak ada satupun manusia yang mampu mengenal diri Tuhan, walaupun itu Nabi dan Rasul. Kalau Bapak Ibu ingin mencari dan menemui Tuhan, Bapak Ibu habiskan diri Bapak Ibu ini 50 tahun, 70 tahun. Lalu Bapak ingin berjumpa dengan Tuhan. Haram noji Bapak Ibu. Tidak akan pernah Bapak Ibu berjumpa dan bersuah dengan Allah itu. Walaupun Bapak Ibu Pingin menjumpai Tuhan, tapi kalau Allah tak nondak dirinya ingin dikenal dan diketahui oleh orang yang mencarinya, tidak akan pernah Bapak Ibu bisa mencari Tuhan itu, sia-sia perjalanan kita ini. Bapak Ibu bisa kenal Tuhan, itu adalah karena Tuhan Allah yang datang mencari dan menemui Bapak Ibu. Kalau Allah datang mencari dan menemui kita, lalu diperkenalkannya dirinya kepada kita, barulah kita bisa mengenal Allah. Inilah yang dikatakan oleh Rasul: arroh tu bi